I'm gonna walk on water with Jesus. I'm gonna walk on water with Jesus. He never fails. He never fails. I'm gonna say to the mountain, move. I'm gonna say to the mountain, move. I'm gonna say to the mountain, get out of my way. I'm gonna say to the mountain, move. I'm gonna say to the mountain, get out of my way. I believe. Yes, I believe. Come on, you sing it in tongues. Te u ʻaʻeva. Te u ʻaʻeva mo Sīsū he fuka ʻi vai. Te u ʻaʻeva mo Sīsū he fuka ʻi vai. Te ne malava. He ko e ʻOtua malava. Ko e ʻOtua malava. Amen. Come on, you sing, church. Te u ʻaʻeva mo Sīsū he fuka ʻi vai. Te u ʻaʻeva mo Sīsū he fuka ʻi vai. Te ne malava. Ko e ʻOtua malava. Te u lea ki he moʻunga, come on. Te u lea ki he moʻunga, hiki, hey. Te u lea ki he moʻunga, mavahe mei hoku hala. Te u lea ki he moʻunga, hiki. Te u lea ki he moʻunga, mavahe mei hoku hala. Te ne malava, hey. Ko e ʻOtua malava. Let's sing that one more time. Te u ʻaʻeva. Te u ʻaʻeva mo Sīsū he fuka ʻi vai. Te u ʻaʻeva mo Sīsū he fuka ʻi vai. Te ne malava. Ko e ʻOtua malava. That's who you are, Lord. Te u ʻaʻeva. Te u ʻaʻeva mo Sīsū he fuka ʻi vai. Te u ʻaʻeva mo Sīsū he fuka ʻi vai. Te ne malava. Ko e ʻOtua malava. Te u lea ki he moʻunga. Te u lea ki he moʻunga, hiki. Te u lea ki he moʻunga, mavahe mei hoku hala. Te u lea ki he moʻunga, hiki. Te u lea ki he moʻunga, mavahe mei hoku hala. Te ne malava. Ko e ʻOtua malava. Come on, we give you all the glory and worship you, Jesus. You are, yes, you are Lord. Mālō Sīsū. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. Praise the name of Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for your life. Glory, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sīsū, ko koe pē hoku ʻofaʻanga. Mahulu hake he siliva mo e koula. Ka mavahe heʻeku moʻui mo koe. Te u hangē ha vaʻa kuo mate. Come on, let's sing that out one more time, church. Sīsū. Sīsū, ko koe pē hoku ʻofaʻanga. Mahulu hake he siliva mo e koula. Ka mavahe heʻeku moʻui mo koe. Te u hangē ha vaʻa kuo mate. Come on, why don't we call upon his name? Sīsū, ʻio Sīsū. Jesus. Sīsū. ʻEiki, ko hoʻo sipi au naʻe mole. Naʻa ku hē ʻo mamaʻo meiate koe. Ka kuo ke fakamoʻui hoku laumālie. Mālō hoʻo ʻofa. How many of you are grateful for his love? Let's sing that one more time. ʻEiki, ʻEiki, ko hoʻo sipi au naʻe mole. Naʻa ku hē ʻo mamaʻo meiate koe, Jesus. Ka kuo ke fakamoʻui hoku laumālie. Mālō hoʻo ʻofa. Come on, just the church, you sing now. ʻEiki, ko hoʻo sipi. ʻEiki. We were lost in the world, Jesus, without you. Yes. We strayed far from your presence, Lord. Ka kuo ke fakamoʻui hoku laumālie. Mālō, mālō hoʻo ʻofa. Mālō, mālō hoʻo ʻofa. Tamai, fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe. Koeʻuhi ko e faingamālie ko eni ʻoku mau maʻu. Mānava moʻui, mau lau ko e tāpuaki mo e fakakoloa ia maʻamautolu. Mau toe fakatahataha mai malumalu fale ko eni. Ko e uike haʻamo, ko e uike ke mau haʻu ai kiate koe, ʻo kumi, tōnounou kiate koe. Ko e hā ho finangalo ʻi he taʻu ni? Mau ʻi heni, Tamai, ko hono ʻuhinga pē, mau fiemaʻu e tataki ʻa e ʻAfiona. ʻE lava ke mau ʻalu fāfā pē, ke mau ʻalu, ke mau ʻilo e hala ke mau ʻalu ai, Tamai. Mau fiemaʻu e tataki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ko e meʻaʻofa kuo ke foaki mo kimautolu. Hoko mai ʻo taloni ʻiate kimautolu ho Laumālie. ʻEiki, ko ʻemau lotu pē ia. Tuku ho Laumālie ke ne ʻufiʻufi e feituʻu ni. ʻAmanaki, ʻamanaki ke vahevahe e folofola. ʻEiki, mau hapai atu ho nima māfana. Tāpuekina mai ʻEiki e kau taki, ʻenau ngaahi fāmili, siʻi ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Kinautolu, kau faingataʻaʻia ʻoku nau ʻi he mohenga mamahi, mau manatua atu ai kinautolu, Tamai. ʻEiki, fakamoʻui kinautolu ʻi ho huafa. Ko e huafa ia ʻoku mau moʻui ai, ko e huafa ʻoku ne fokotuʻu ai e mate. ʻEveʻeva e pipiki. mau fakamālō mo mau fakafetaʻi kiate koe. ʻEiki, hāʻele mai ho Laumālie ʻo nofoʻia. Haleluia. Mei he kamata ki hono fakaʻosi, pea ʻoku te mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Praise the Lord. Kole ke u meʻa fila. Pea ʻoku ou ʻoatu ko e fakamālō mo fakafetaʻi. ʻOatu ko e faingamālie ʻo ʻomi mo kitautolu. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau kei lava ʻetau fesiofaki, fehāʻaki ʻi he efiafi ko eni. Neongo pē ʻoku ngaahi tau mali tokosiʻi. Ka ko e fuʻu kau mālohi e tokotaha ia mo Sihova. ʻĒmeni. Haleluia. ʻE, ka mālō ko ʻetau fakafetaʻi. Naʻa ku ʻilo ko e faʻahinga ʻoku nau kei ngāue. ʻAi ka ko e ngaahi moʻui, ngaahi mahaki fakaesino, mo tau fakamālō pē ko hono ʻuhinga ko ʻene kei tofa hala ʻo tau aʻusia mai ai. ʻAho ʻuluaki ʻo ʻetau uike lotu, fakafetaʻi. Ko e teu fakahekeheka. Uike haʻamo eni ʻoku lau ʻi he mātuʻa ko e uike ʻo e fakaheka pē ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ʻaonga. ʻE? Heka pē ngaahi meʻa ke lava poleʻi ʻetau moʻui. Pea ʻi ai ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tukuange, tukuange ke ʻalu mo e 2021. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ko ʻetau fakamālō, ko ʻetau fakafetaʻi he uike ko eni. Kaveinga ʻoku toʻo pē ia mei heʻetau vīsone, ʻa ia ko e forgiveness, pe ko e fakamolemole. ʻE? Maʻu e fakamolemole. Ko ʻetau maʻu ko ia e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku totonu ke lahi ange ʻetau fakamolemole ʻa kitautolu ʻi he kakai ʻo māmani. ʻĒmeni? ʻE ke ʻilo kitautolu pe naʻe anga fēfē, ko hono ʻofaʻi pē kitautolu, lolotonga pē ʻetau fai angahala, kuo ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Foaki hono lelei taha. Haleluia. Ko ia ʻoku ou tui ko e uike tāpuaki eni. Fakaʻamu pē ke tau kau kotoa ʻi he uike ko eni, mei he Mōnite ki he Falaite. Ke tau fanongo ki he ngaahi folofola teuteu ʻe he kau fefine. Ke ne ʻomai ke hiki ʻaki hotau loto mo ʻai ʻetau moʻui. ʻE fēfē ke tau fakapasipasi, talitali tō taha ke ne ʻomai folofola, Sister Paula Naupaka. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ko homau Tamai Fakahēvani. Mālō. Taha koe ʻo Tolu Tokua, Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko koe ʻoku ke pule fakaoniu, fakaleveleva e faʻahinga ʻo e tangata, pea pehē ki he ʻunivēsi kotoa. Ko e kamataʻanga koe, mo e ngataʻanga, ko e toʻutangata ki he toʻutangata. Ko e ʻŌlifa mo e ʻŌmeka ʻa e ʻAfiona. Ko e meesi, ko e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō kuo hā fakamolemoleʻi ʻa ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. Pehē foki ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke ʻofa, tonu, faitotonu. Ko e hā, ʻemau ngaahi kole kotoa pē, ʻemau ngaahi fiemaʻu kotoa pē, fai pē. Mau fakamālō ki he ʻAfiona, fakahaofi ʻa kimautolu mei he mahaki. Fakalilifu, fakaʻauha, lolotonga ni, ko e COVID-19. ʻOku mau fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ʻoku mau kei heni pē ke fakakakato homau ngaahi fatongia. Mau kole ki he ʻAfiona, ko e fakatāpuaki homau faifekau, nohoa, kae pehē ki hono fale. Kae pehē foki ha tāpuaki ki he kau maʻu lakanga kotoa pē, kāingalotu kotoa pē. ʻA e ngaahi siʻi tamai, mo e ngaahi faʻē, mo e fānau, kae pehē ki he toʻu. ʻIkai ke ngata foki ai, ʻa kinautolu kotoa pē ʻa e kau ʻaʻahi, nau ʻahia hoʻo Saione. Mau kole ki he ʻAfiona, fai tokoni kiate kinautolu. ʻA kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau heni he efiafi ko eni. Mau kole ki hoʻo ʻAfio, fai tokoni ai pē kiate kinautolu. ʻa kinautolu ʻoku nau ʻi he mohenga ʻo e mamahi, ʻa e paea mo e liʻekina. ʻOku mau kole ki he ʻAfiona, fai fakamoʻui ʻa kinautolu. Kae ʻikai ke ngata foki ai, koeʻuhi ko e taha ʻoku ʻamanaki ke ne fai ʻa e folofola, pe ko e vahevahe ʻo e efiafi. Mau kole ki he ʻAfiona, ʻa lea pē, founga pē ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau tuku ʻa e kolōlia mo e langilangi, ʻe langilangi ai pē ʻa e ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai ha fakatapu, fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ne ʻomai ʻa e moʻui, ivi mo e mālohi, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni ai, ʻi he feituʻu mo e taimi totonu, ʻi hono Saione. Fakatapu ki he houʻeiki, matāpule, ʻoku meʻa mai ʻi ʻOpe. Fakatapu ki he tangataʻeiki, faifekau, Vamaake, kae pehē ki hono hoa Soane, Soana, pehē ki Puke. Kae pehē ʻa e fakatapu ki he kau poate, kau maʻu lakanga kotoa pē, kae pehē foki e toenga ʻo e kāingalotu. ʻOatu ʻa e fakatapu ki he ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, ʻa ia ʻoku fofongaʻi e lua lala naʻa fahu ʻa e fale ʻa e ngaahi tamai. Pehē ki he meʻa ne pālelei, ʻe fofongaʻi ʻa e fale ʻa e faʻē. Fakatapu atu eni ki he kau ʻaʻahi ʻoku mou ʻi heni mo kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Kae pehē ʻa e fakatapu ki heʻetau fānau, kae mo e toʻutupu. ʻOatu heni ʻa e fakatapu makehe kia Leona Vai. ʻOku ne ʻi, ʻoku ʻoatu heni ha pōpoaki talamonū kiate koe. ʻOfa ke tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua, mo ne tāpuekina koe, mo ne ʻoatu ha nonga mo e fiemālie kiate koe, fakamoʻui koe. Ka ko e pōpoaki ʻofa ia ʻi he Father's House, ʻoku ʻofa lahi atu. Kae ʻatā mo kita, koeʻuhi ko e faingamālie, pe ko e fatongia mamafa, mo e fatongia mahuʻinga, kuo fakakoloaʻaki au, kae pehē ʻomai ke u vahevahe, ke fai haʻatau malanga ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni, ʻi he efiafi ko eni. Pea ko ʻetau veesi malanga, ʻoku hā ia ʻi he Mātiu vahe 18, veesi 35. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻOku pehē pē foki mo e fai ʻa ʻeku Tamai fakalangi kiate kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakamolemole takitaha hono tokoua ʻo fai ʻaki homou loto. Te u fakaongo atu. Veesi malanga, Mātiu vahe 18, veesi 35. ʻE pehē foki mo e fai ʻa ʻeku Tamai fakalangi kiate kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakamolemole takitaha hono tokoua ʻo fai ʻaki homou loto. Kaveinga malanga ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Fakamolemole leva, ʻoua ʻe tatali. Te u fakaongo atu. Kaveinga malanga: Fakamolemole leva, ʻoua ʻe tatali. Ko e moʻui fakatōkilalo, pea mo e fakaʻakiʻaki mui, ko e taha ia ʻo e ngaahi kavei koula ʻo e nonofo faka-Tonga, ʻa ia ʻoku ka fai ke fakamaʻumaʻuluta ʻa ʻetau nonofo. Pea ka maumau ʻa e kavei koula ko ia, ʻo e fakatōkilalo, ʻo e fakaʻakiʻaki mui, pea ʻoku hohaʻa, pea angamalau leva ʻa e toʻutangata. Ko e talanoa ʻo e efiafi ni, ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e fakamolemole, ʻa ia ʻoku hiki ʻo fakamāʻopoʻopo ʻi hono vahe 18. Ko e ngaahi ako ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, pea mo hono kau muimui. Fakatatau ki he Kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu, naʻe tokanga ʻa Sīsū ki he mahuʻinga ʻa e moʻui fakatōkilalo. Ko e tupuʻanga ʻo e angahala, ko e sipi hē, pea mo e taʻeloto ʻa e ʻOtua ke mole ha taha ʻo ʻene fanga sipi. Ko e fakaʻulungaanga ʻo e siasi, pea mo e akonaki ke fai kovi mai ha taha, ko e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo e kakai ʻoku nau muimui mo falala ʻiate ia, pea mo e tuʻutuʻuni ʻo e fakamolemole. Naʻe ʻunuʻunu mai ʻa Pita kia Sīsū ke fehuʻi ʻa e lahi ʻo e fakamolemole. Ki he tuʻo fitu ʻapē, ko e fehuʻi ʻa Pita, ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e fakamolemole. Naʻe faingamālie leva ʻa Sīsū ke ne fakamatala ʻe ʻikai ha fakangatangata ʻo e ʻOtua, pea mo ʻene opeope atu ʻi he ngataʻanga ʻo e tangata. Pea folofola ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai te u pehē kiate koe ʻo tuʻo fitu, ka ʻo tuʻo fitu liunga ʻaki ʻa e 70. Ko e liliu Tohi Tapu ʻe taha, ko e fitu liunga ʻaki ʻa e 77. Ko e taʻu fakaʻotua ʻoku ʻikai hano ngataʻanga ʻo e fakamolemole. Kāinga, tā ko e fakamolemole ʻoku lahi tatau pē pea mo e ʻofa ʻi hono fakamatala ʻo e taʻefakangatangata ʻo e ʻOtua. Pea fai ai ʻe Sīsū ʻa e tala fakatātā ʻo e puleʻanga hēvani, ʻa ia ʻoku fakatatau ki ha tuʻi naʻa ne finangalo ke sivi ʻa ʻene kau tamaioʻeiki. Naʻe ʻomi kiate ia ha tokotaha ne moʻua he talēniti ʻe mano. Kāinga, mou fakauta ange ki he fuʻu moʻua ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki ke fakatautuki ʻa e tamaioʻeiki ko eni, pea pehē mo hono mali, mo ʻene kiʻi fānau, pea mo ʻene ngaotoʻota kotoa pē, ke totongi ʻaki ʻa hono moʻua. Pea kole ʻe he tamaioʻeiki ki he ʻEiki ke fakatotoka mai, ka ne totongi kotoa pē ʻa hono moʻua. Naʻe manavaʻofa ʻa e ʻEiki ʻo ne tukuange ʻa e tamaioʻeiki ko eni, pea fakamolemole ʻa hono moʻua. Pea mole atu ʻa e tamaioʻeiki ko eni ki he motuʻa ngāue, ʻa ia ʻoku moʻua kiate ia ko e talēniti ʻe 100. Naʻa ne sisina ʻa hono kia ʻo fanga he fanga tapu ke totongi hono moʻua. ʻE tō mapeʻe ʻa e kau ngāue ʻo kole ke ne fakatotoka mai naʻa ne totongi ʻa hono moʻua. Naʻe ʻikai tali eni ʻe he tamaioʻeiki. Naʻa ne hanga ʻo ʻoli ʻa e motuʻa ko eni ʻi he pilīsone, kae ʻoua kuo ne totongi kotoa ʻa hono moʻua. Naʻe aʻu atu ʻa hono fakahā ʻo aʻu ki he ʻEiki. Pea toki ui ʻe he ʻEiki ʻa ʻene tamaioʻeiki ʻo ne pehē ki ai, ʻA e tamaioʻeiki angakovi, naʻa ku fakamolemole ho fuʻu moʻua ʻi hoʻo kole mai. Naʻe totonu ke ke ʻofa mo koe ki ho kaungāngāue ʻo hangē ko ʻeku ʻofa kiate koe. Pea toki tuku ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni ki he kau fakamamahi, kae ʻoua kuo totongi kotoa ʻa hono moʻua. Toki pehē ʻe Sīsū, ʻE pehē pē foki ʻoku fai ʻa ʻeku Tamai fakalangi kiate kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakamolemole hono tokoua ʻo fai ʻaki homou loto. Ko e fakamolemole ʻoku ʻai ke tokalelei, ke tokatāmaki ha meʻa naʻe tokakovi, ke tokatāmaki. Pe ko ʻete tafoki fakaʻaufuli mei he ʻita pea mo e mamahi, ʻo te tali fiefia, loto māfana ʻa e tūkunga. Ko ʻete kātaki ʻi ha kovi ʻoku fai mai, pea tā ko e fakamolemole, ko e lea ngāue ia ʻa e loto pea mo e laumālie. Pea ka fakamolemole, pea ka mole ʻa e fakamolemole mei he loto, ʻoku mole mo ia ʻa e ʻuhinga ʻo e fakamolemole. Ko e koto momole ʻolunga pē ʻo e fakaʻalinga lelei. Ko e fakamolemole, ko e fakamatala ia ʻo e ʻOtua. Ko hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemole fakaʻaufuli ʻa e angahala ʻa e tangata pea mo e fefine. Hili ange hono fakahā ʻe Nētane kia Tēvita ʻene angahala ʻia Patisepa, naʻe fai ai ʻe Tēvita ʻene lotu, kole fakamolemole pea fakatomala. Ke ke meesi kiate au, ʻe ʻOtua, he ko hoto tau ʻa e manavaʻofa. Ke ke tāmateʻi ʻeku ngaahi angahala ke hoa mo lahi hoʻo ʻofa. Saame vahe 51, veesi 1. ʻI he taimi naʻe toka ai ʻa e tuʻi ko Hesekaia, naʻe folofola ʻa e ʻOtua ki he palōfita ko ʻAisea, fai tuʻutuʻuni ki ho fāmili, he te ke pekia. Tafoki ʻa Kingi Hesekaia he veʻe lulu ʻo lotu kia Sihova. Pe ko koe foki kuo ke taʻofi pe ʻofaʻi ʻeku moʻui mei he luo tō ko e ʻauha. He ko ʻeku ngaahi hia kotoa kuo ke tuku ki ho tuʻa. ʻAisea vahe 38, veesi 15. ʻIo, ko e kakato ia ʻo e fakamolemole ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Sione vahe 3 veesi 16. Pea tā ko e fakamolemole kotoa pē ʻoku kamata ia mei he ʻOtua. Ka kuo mateuteu foki ʻa e ʻOtua ke fakamolemole. Pea langa hono fatu ʻi he ʻofa, ʻo ne lele ʻo tāupe ʻi he tuʻa ʻo ʻene tama, ʻo ne ʻuma lolomi kiate ia, tokoniʻi ia, pea fai ke vave. Toʻo mei he puha ha pulupulu fungani, pea ʻai kiate ia, pea ʻange ha mama ʻa hono nima, ʻo ha sū ʻa hono vaʻe. Pea ʻomi ʻa e kiʻi pulu, ʻa e pulu ʻeiki, pea ke tāmateʻi ia, pea tau kai mo fakafiefia, he ko hoku siʻi foha naʻe mate, ʻo ne toe moʻui. Naʻe mole, pea kuo ʻilo. Luke vahe 15 veesi 20, veesi muʻa ki he 24. Kāinga, tā ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e kelesi, pea mo e fakamolemole. Ka ko e ʻOtua ʻoku fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ke ke angalelei mo ʻaloʻofa, tuai ki he houhau, pea fonu ʻi he kelesi. Nehemaia vahe 9, veesi 17. Ko e fakamolemole ʻa e ʻOtua, ʻoku tuʻunga pē founga ʻe ua. ʻUluaki, ko ha moʻui ke ne fetongi ʻa ia ʻoku fai angahala. Ko ha moʻui ke ne fetongi ʻa ia ʻoku fai angahala. He ko e moʻui ʻa e kakano ʻoku mei he toto. Pea kuo u tuku ia maʻamoutolu ki he ʻōlita, ke fai ʻaki ʻa e fakalelei maʻa hoʻomou moʻui. He ko e toto ia ʻoku ne fakalelei. Koeʻuhi ko e moʻui ia. Levitiko vahe 17, veesi 11. Pea ka ʻikai lilingi ha toto, ʻoku ʻikai ha fakamolemole, pea mo e tui. Naʻe ʻi ai ʻa Sione Papitaiso ʻi he toafa, ʻo ne malangaʻaki ʻa e papitaiso ki he fakamolemole ʻo e angahala. Maʻake vahe 1, veesi 4. Tā ko e fakamolemole ʻa e ʻOtua, ko e felaulauʻi ha moʻui haohaoa, ʻe māʻoniʻoni, ʻe fetongi ʻaki ʻa e angahala. Pea kuo pau ko e angahala ke ne fakatomala, pea tui, kae moʻui. Ko e fofonga fotufotuaki ʻo e hū louifi, ko e taha tonu pē ia ʻi he fale ʻo e tuʻi. Pea ko e taimi pē ʻoku fofonga mai ai ʻa e tuʻi ʻi he fotufotuaki, ʻoku lolou ai pē ʻa hono finangalo. Siasi ʻo e ʻEiki, kuo hoko mai ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ko e fungani ʻo e fakamolemole kotoa pē. ʻIo, hotau fotufotuaki ki he loulouʻanga ʻo e houhau ʻo e ʻOtua. Pea ko e veteange ʻo ʻetau ngaahi moʻui mei he nunuʻa pea mo e kona ʻo e angahala. Pea ʻi heʻetau tuʻu ʻiate ia, kuo tau maʻu ʻa e huhuʻi, ko e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Kolose vahe 1, veesi 14. Ko e Laumālie ʻo e fakamolemole ʻa Siosifa ki hono fanga tokoua. Naʻa mou tuʻutuʻuni ha kovi kiate au, ka ko e ʻOtua kuo ne tuʻutuʻuni ia ko e lelei, ke fakamoʻui ai ha kakai tokolahi. Siasi ʻo e ʻEiki, naʻe ʻikai haʻatau lelei ʻe taha naʻe tālunga, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Pea kapau ko ia, tā ko e meʻa ia ne tokanga ki ai ʻa Paula ʻi heʻene tohi ki Loma. Ko e mahuʻinga ʻo e fetauhiʻaki koeʻuhi pē ko e ʻEiki. Ko e talaloto ʻi he Laumālie ʻo Kingi Tēvita ʻi he fuʻu ʻofa taʻelauhia kuo fai ʻe he ʻOtua maʻana. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻiate au. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie. Pea ʻoua ʻe ngalo ʻene meʻaʻofa. Kāinga, tau ʻahiʻahi ke fakamolemole leva ʻi he uho ʻo ʻetau moʻui. Pea fai ki he tokotaha kotoa pē. He kuo fai ʻe he ʻOtua ʻetau fakamolemole ʻia Sīsū Kalaisi. Kuo pau ke tau fakamolemoleʻi ʻa e tokotaha kotoa pē. He kuo fai ʻe ia ʻa hotau fakamolemole ʻia Kalaisi. Ke ʻoua ʻaupito naʻa tau lauhia hotau kaungā fononga, ke tau fetauhiʻaki ʻa hotau vahaʻangatae, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha tokatāmaki, kae hangē ha ʻaho takitonga, pea langimālie ʻa e fotufotu melie ʻa hotau vahaʻangatae. ʻIo. Pea kapau kuo fuofua fakamolemole mai ʻa e ʻOtua ki he angahala ʻa e tangata mo e fefine, ko e hā ʻoku tau tevali ai? Fakamolemole leva, ʻoua ʻe tatala. ʻE pehē pē foki ʻoku fai ʻe he Tamai Fakalangi kiate kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakamolemole takitaha hono tokoua, ʻo fai ʻaki homou loto huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Himi 507, veesi 1, mo e veesi 2, pea mo e veesi 5. Te u lau atu, ʻosi ko ia pea mou toki fakataha mai. Himi 507, veesi 1. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fie haʻu, ke ne ʻilo leva ko e Tamai au. ʻOku ava ai pē hoku matapā. ʻE ʻikai taha ke ne fekeʻi. Haʻu ʻa e fie haʻu. Haʻu ʻa e fie haʻu. Tala ki he tonga mo e tokelau. Ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai. ʻIo Sīsū. Fānau, ke mou foki mai. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fie haʻu. Moʻoni. Ko e fakamolemole te ne maʻu. Fakafetaʻi Sīsū. Ka neongo ʻoku kilu ʻene ʻia. Moʻoni. ʻE ʻikai kapusi ia. Fakafetaʻi. Veesi fakaʻosi. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fie haʻu. Mālō muʻa Sīsū. Ke ne ʻamanaki ʻe ʻi ai ha tau. Moʻoni. Ka ka lava ia, kuo tō maʻana ʻa e moʻui taʻengata. Haʻu ʻa e fie haʻu. Haʻu ʻa e fie haʻu. Mālō. Tala ki he Tonga mo e Tokelau. Ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai. Fānau, ke mou foki mai. Mālō. Pea ke tau toe fakapasipasi. Pea ʻoku fakakaukau ki he folofola ko eni, noa mai ʻe Sister Hola, ko e folofola, mo hano kole, ko e kamataʻanga 2022. Ko e moʻui, pe ko e tōʻonga moʻui ko ia ʻa e tamaioʻeiki sevāniti ko eni, ʻa ē naʻe fakamolemoleʻi ʻe heʻene ʻeiki ʻa hono moʻua. Ko tautolu he taimi lahi, ʻi heʻetau moʻui ko e motuʻa, ʻoku tau fiemaʻu e fakamolemoleʻi kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau lava kitautolu ke tau toe fakahoko e foʻi fakamolemole ka ke ngata pē foʻi fakamolemole ia tautolu. Ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ko e ʻikai ke pehē fakamolemole, ʻikai ke ʻomai ko tautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa angahala, tau māʻoniʻoni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻi, ka naʻa ne foaki. Fakamolemoleʻi kitautolu, ʻikai ke ngata pē ʻiate kitautolu. Ka ko hono finangalo ia, ke hokohoko pē fakamolemole. Fale Tamai, kapau ʻoku ʻi ai ha fekau mahuʻinga ʻoku ʻomai ʻe Sister Hola ʻi he efiafi ko eni. Ko e moʻoni ko ia ʻa Sīsū ʻiate kitautolu, ʻikai ke faingataʻa fakamolemole. Ka tau ʻai pē pe ko e hā, ʻe lahi fēfē ʻa ʻene fai kovi mai ko e meʻa ʻoku ne fai mai. Ko e ʻOtua ko ē naʻa ne fakamolemoleʻi kitautolu. ʻIkai ko hono ngata pē ʻo e moʻui ko eni ʻi māmani. Hallelujah. Sitōli ko eni ko ā. ʻOku talitali mai ko pale. Laka ia he meʻa ko eni tau piki ki ai, momoʻua ki ai, mofua ki ai ʻi māmani. Pehē ke tau kamata ʻi he ʻaho ni. Hallelujah. ʻOua te tau hangē ko e tamaioʻeiki angakovi ko ē. ʻOsi ʻe hono fakamolemole. Ka ʻikai ke ne lava ke ne fakamolemole. Kiʻi meʻa siʻisiʻi. Ka ʻikai ke ne lava fakamolemole. Pehē ke mou meʻa ki ʻolunga. Fai mai pē hiva ko eni. ʻOsi ka mai ke toki. Kole pē kia ʻEletā Lātū ke ne lotu. ʻE Sihova, manatuʻi au, he ko e moʻui ne mamaʻo fau, ʻoku ke ʻafioʻi ʻeku nofo hifo, pea ʻikai muli ʻeku ngaahi mālō. Tataki au ke u fai ho finangalo, ʻe Sihova, manatuʻi au, he ko e moʻui ne mamaʻo fau, ʻoku ke ʻafioʻi ʻeku nofo hifo, pea ʻikai muli ʻeku ngaahi mālō. Jesus, tataki au ke u fai ho finangalo. Mālō Sīsū. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ʻEiki. Ko e loto fakamālō ki he ʻAfiona. Mālō Sīsū, fakafetaʻi. Mau fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e kamataʻanga eni ʻo e fakahekeheka ʻo e taʻu ko eni. Mālō. Pea mau fakamālō koeʻuhi ko e meʻa ʻaonga taha kuo ke ʻomai he kamataʻanga ʻo e uike lotu, pe ko e uike haʻamo ko eni. Mālō. Fakamolemole ke mau fakaheka ia ki vaka. Fakafetaʻi Sīsū. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe kuo ke fakaʻatā e faingamālie ke Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻIo, mo ʻemau fekuki mo e faingataʻa ʻi he fonongaʻanga ʻe ʻOtua. ʻIo. Mau fakafetaʻi mau maʻu e ʻAfiona. Mālō. ʻIo, mo e fītuʻu, mo e fakapoʻuli, mo e mau māmangia koeʻuhi ko e ʻAfiona. Talanoa ki he folofola ko e maama koe ki māmani. Ko e maama koe he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ala ʻa e māhina. Fakamālō ke mau maʻu e ʻOtua ko ia. Praise the Lord. Hallelujah. ʻOtua ko ia ko e folofola. Tau ki homau loto. Ko e kamataʻanga ko e tuʻu te mau toʻo ia. Yes, Lord. Hallelujah. Mau fakamolemole. Ke mau fakamolemole. ʻEiki, fai tāpuekina mai ʻa e kaunanga. Foaki e loto lahi, e loto toʻa. ʻE mīsini koeʻuhi ko e ngāue ʻoku fai ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Ko e ngāue ke fakaului ha laumālie ki he puleʻanga. Ko e mau ngāue ke sio mai ʻa māmani ʻoku mau fai taha. Langa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Fakahā atu hoʻo folofola. Hallelujah. Tāpuekina e kaunanga he ʻuluaki, he fāmili, fānau, ʻoku fai ki he ʻAfiona ʻOtua. ʻEiki, mau hapai ki he ʻAfiona. ʻEiki, mau hapai ki he ʻAfiona, mau faifekau. Mau fale, ki he ʻaho ko eni. Tuku ke tafe hifo e tāpuaki ko eni kimautolu e siasi ʻOtua. ʻE tuku ke mau ngāue fakataha he taʻu ko eni koeʻuhi ke langilangiʻia ho huafa. ʻOtua, ngaahi vīsone, ngaahi fakaʻamu, ngaahi fakaʻānau homau loto ʻOtua. Tuku ke kau e ʻAfiona. Mau ʻilo ka ʻikai kau e ʻAfiona hono fokotuʻutuʻu, hono fakahekeheka ngaahi meʻa ʻoku ʻaonga ʻOtua, te mau hē. ʻE aʻu he taimi te mau falala ki ha taha, te mau tō ai ki he faingataʻa. Hangē ko e folofola ʻa e ʻaho ko eni, tuku ke mau fakaheka e fakamolemole ʻOtua. ʻE tuku ke mau fakamolemole koeʻuhi he ko e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Fakamolemole ʻOtua. ʻEiki, mau lotu kiate koe ʻEiki. Tāpuekina mai siʻi kāingalotu, kinautolu ʻoku nau ō he mahaki fakaesino. ʻOku mau hapai ki he ʻAfiona. Tuku ke mau falala kiate koe. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga ia e moʻui, ka ʻoku mau ʻiloʻi he ʻaho ni ko e kamataʻanga ia e moʻui. ʻE ʻOtua, neongo ʻa e faingataʻa homau ngaahi sino, ke mau faingataʻaʻia he mahaki ʻoku hoko mai ʻOtua, ka mau fakamālō, ka mau loto fiefia, ka mau ʻamanaki lelei ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina mai ʻa kimautolu he efiafi ko eni ʻOtua. Mo e hokohoko atu e ngāue ʻo e uike ko eni ʻOtua ke tau kau mo e ʻAfiona. Lea mālohi mai hoʻo folofola kiate kimautolu ʻOtua. Tuku ke mau tali ia ʻOtua. Hoko ia ko e fakamoʻui kiate kimautolu he ʻaho ko eni. ʻE tuku ke langilangiʻia pē ho huafa ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni.